Milline oli tsaariaegne kool ja õpetaja üle 100 aasta tagasi? Tsaariaeg ei hellitanud õpilast ega õpetajat. Suuresti võõrkeeles toimunud õppetöö tõttu polnud 3 koolitalve jooksul omandatud teadmised teadmislaiad. Hariduse sügav usuline sisu hoidis paigas aga väärtushinnangud. Kooliminev laps pidi juba tsaariajal oskama lugeda või vähemasti veerida. 19. sajandi viimasel kümnendil ei tohtinud õpilased isegi vahetunnis omavahel eesti keeles rääkida ning said seda tehes kaela häbimärgi või näiteks kitsejalaga nuhelda. Kuigi koolmeister hakkas elulaadilt tavalisest talupojast mõnevõrra eristuma ja seisuslikult kõrgemale tõusma, võrdus tema töötasu siiski vaid hea sulase palgaga. Nii oli õpetaja sunnitud oma põhitöö kõrvalt lisateenistust otsima, näiteks vallakirjutaja, raamatuköitja, tisleri, kingsepana. Kui Baltimaades kehtestati 1900. aastal riigi viinamüügi monopol, jätsid mõneski kohas kooliõpetajad aabitsaga jumalaga ja asusid kõrtsmikena riigiteenistusse, pidades seda põlve klassitoa piinast kergemaks. Meie mitte väga kauged esivanemad püüdlesid hariduse poole läbi raskuste. Tsaariaegse õpetaja eluolu tundub aga paljuski tänapäevalgi tuttav. See, et me elame täna vabas Eestis, räägime eesti keelt ja saame ise kujundada oma kooli ja hariduse, pole sündinud iseenesest. Mõelgem siis, millist Eestit me tänapäeva kooliharidusega tulevastele põlvedele kujundame.